maibé halo Maromak nia grasa, ita bele hasoru malu tiha. Oke, antes ba ita halo orasaun, ha'u ba ita-nia kotuk ida-ne'e nian, oke, ba dala haat nian. Ita hananu, hatete katak, oleh karena kemurahan. Haleluya. Glória ba Maromak nia fatin aas. Ita fó obrigadu ba Maromak tanba durante semana hira nia laran, dala ruma iha fulan ida nia laran, ita hasoru malu saudara semana rodada ida. Maibé ho Maromak nia grasa, ita semana ruma ita hakat liu daudaun. Ho grasa Maromak nian, ho bensaun di'ak, ita hasoru malu fila fali kalan ida-ne'e. Ne'e la'ós tanba ita-nia grasa. La'ós tanba ita-nia kuidadu an, ita-nia kbiit, mas ne'e tanba grasa Maromak nian. Dala ida tan ita hananu, hananu hatete katak, ajaib Kau Tuhan. Ita fó obrigadu ba Maromak. Maromak nia prezensa, Maromak nia kuidadu ita. Maromak nia milagre, ita bele iis. Saida de'it mak la'ós husi Maromak, nune'e mós la'ós pertense ba ami. Ami reza de'it ba Na'i Jesus Kristu nia naran. Obrigadu, Na'i, ami haluha ha'u-nia Na'i Jesus Kristu nia naran. Amen. Amen. Graças a Deus, irmaun, ita tama ba rohan. Antes ita tama ba sesaun tuirmai, ha'u lee Maromak nia liafuan, ita hanaran, ha'u iha tanba Jesus. Ita ne'ebé mós sai hanesan ha'u-nia hahán loron no kalan. Tanba loron tomak ema dehan ba ó-nia Maromak iha ne'ebé. Ida-ne'e mak ha'u sei hanoin hetan, wainhira ha'u-nia mamar desesperadu. Oinsá ha'u bele la'o ba oin iha ema barak nia klaran, la'o liu sira hakat ba Na'i Maromak nia uma, ho lian haksolok no hananu louvór, iha ema barak nia klaran ne'ebé halo hela selebrasaun. Tanbasá ó deprimidu, sente depresaun? Ai, ha'u-nia klamar, no la hakmatek iha ha'u-nia an? Tau esperansa ba iha Na'i Maromak, tanba ha'u sei agradese, tanba Nia ha'u-nia ajudadór no ha'u-nia Maromak. Kontinua ho Salmu 2. Hahú. Liurai unjidu Na'i Maromak nian. Tanbasá nasaun sira revoltadu? Tanbasá povu sira inventa problema sira ne'ebé la vale? Liurai sira mundu nian prepara an no líder sira foti lian hamutuk kontra Na'i Maromak no ema sira unjidu Na'i Maromak nian. Mai ba ita hakotu tiha sira-nia korrente no soe tiha sira-nia tali husi ita. Nia ne'ebé hela iha lalehan hamnasa, Na'i Maromak tara sira. Na'i Maromak ko'alia ba sira liuhusi ninia hirus no Nia halo sira hakfodak iha ninia hirus maka'as. Ha'u ne'ebé konsagra ha'u-nia liurai iha foho Sion, ha'u-nia foho santu. Ha'u hakarak konta. Ha'u-nia oan no duni, ó ne'ebé ha'u hahoris iha loron ida-ne'e. Husu ba ha'u, maka nasaun sira ha'u sei fó sai ó-nia eransa. No fó mundu nia rohan pertense ba ó. Ó sei hatún sira ho tongka-besi, harahun sira hanesan sanan-rai. Tanba ne'e, hai liurai sira, foti asaun ho sabedoria. Simu ho hanorin ensinu, hai juís sira mundu nian. Adora ba Na'i Maromak ho hamta'uk, no beizu nia ain ho nakdedar. Nune'e nia labele hirus to'o ó mout iha dalan. Tanba ninia hirus lakan lalais, nia hirus kompara hanesan ahi. Kontinua ho Salmu 1. Ida, rua, tolu. Dalan ema justu no dalan ema aat. Kontente ba ema ne'ebé la la'o tuir konsellu ema aat sira-nian, ne'ebé la hamriik iha dalan ema aat sira-nian, no la tuur iha reiku ema distratore sira. Maibé ninia gosta mak Na'i Maromak nia instrusaun, Taurat. No ida ne'ebé medita instrusaun Na'i Maromak nian iha loron no kalan. Nia kompara hanesan ai-horis ne'ebé kuda iha mota ninin, ne'ebé fó fuan tuir nia tempu. No ida ne'ebé ninia taan la nalai. Saida de'it maka nia halo sempre susesu. La hanesan ema aat sira hanesan sasán uut ne'ebé anin huu. Tanba ne'e ema aat sei la tahan iha julgamentu. Hanesan ne'e mós ema sala-na'in sira iha ema justu sira-nia leet. Tanba Na'i Maromak koñese ema justu nia dalan, maibé aat nia dalan direta ba destruisaun, kebinasaan. Demikian. Ita kontinua sesaun versíkulu. Maromak nia podér. Buat sira ne'ebé ita bele. Hanesan mós mensajen ba ita bele katak ohin loron situasaun ne'ebé agora daudaun ita enfrenta. Iha ita-nia laran ita sei enfrenta, ida-ne'e mak agora. Ida-ne'e sinál katak Jesus Kristu. Maibé ita hanaran katak Maromak nia podér. Só Maromak nia podér. Só ita-nia esperansa ba Maromak de'it. Maromak. Di'ak. Ita-nia sesaun terseiru, mai ita hotu deklara no liafuan iha Génesis 49, husi 1 to'o 32. Ita hahú. Jakó nia liafuan. No Jakó bolu ninia oan sira no dehan: Mai halibur hamutuk, no ha'u sei informa ba imi saida mak imi sei hasoru iha tempu sira oin mai. Halibur hamutuk, rona ba. Jakó nia oan sira, rona ba Israel, imi-nia aman. Ruben, ó mak ha'u-nia oan primeiru, ha'u-nia forsa no hahú husi ha'u-nia podér primeiru. Dignidade ne'ebé aas liu, no podér ne'ebé aas liu. La kontroladu hanesan bee, ó sei la sai aas liu, tanba ó sa'e tiha iha ó-nia aman ninia toba-fatin. Ó hafo'er tiha kama ne'e. Nia sa'e iha ha'u-nia fatin toba. Simeon no Levi ne'e maun-alin. Sira-nia kilat maka violénsia. Keta husik ha'u-nia klamar tanba iha sira-nia reuniaun sira. Ha'u-nia onra labele hamutuk iha sira-nia reuniaun sira. Tanba iha sira-nia hirus sira oho tiha ona ema. No iha sira-nia hakarak rasik sira tesi ona karau nia ain-uar. Malisan ba sira-nia hirus, tanba sira-nia hirus ne'e demasiadu tebes. Ha'u sei hafahe Jakó nia oan sira, no halo sira namkari iha Israel. Judá, ó mak ema ne'ebé ó-nia maun sira sei louva. Ó-nia liman sei kona ó-nia inimigu sira-nia kakorok. Ó-nia aman ninia oan sira sei hakne'ak hakru'uk ba ó. Judá hanesan leaun nia oan. Hafoin lees mate animál, ó sa'e tiha iha fatin ne'ebé aas, ha'u-nia oan. Nia hakne'ak hakru'uk no toba hanesan leaun, no hanesan leaun ida, hanesan leaun inan. Sé mak brani atu fanu hale'er Judá? Rota liurai nian sei la sai husi Judá. Ou ai-tonka ukun nian sei la sai husi ninia ain-fatin, to'o knaar ne'e nia na'in mai. No povu sei obedese ba nia. Nia sei kesi ninia kuda-burru ba ai-uvas hun. Kesi ba ai-uvas ne'ebé nia hili. Nia fase ninia roupa ho tua uvas. No ninia faru ho raan husi uvas fuan. Ninia matan sei mean liu tua uvas, no ninia nehan-mutin liu susubeen. Zebulon sei hela iha tasi-ibun, nia sei sai fatin ba ró sira lori-sadeira, no nia sei baliza ho Sidon. Isakar hanesan kuda-burru ne'ebé ruin forte, ne'ebé toba tun ho